Ito. O, lakasan mo ulit. A, E, I, O, U. Okay? Ka, ke, ki, ko, ku. Ba, be, bi, bo, bu. O, ulit. Ano to? Ka, Ito. ko, Very good. Ito. ke, Okay. Itong pangatlo. ki, O, itong panglima. ku. O, ulitin natin. Ka, ke, ki, ko, ku. O, lakasan mo. Ka, O, next na tayo. ba, be, bi, bo, bu. Ulit. Ba, be, bi, bo, bu. O, ano to? Be, Okay. Ito. bu. O, very good. Pangatlo. Bi, Okay. Ang panglima. O, magaling. Okay.